Le vieux pêcheur n'en finit pas de dégringoler. Il parvient néanmoins à freiner sa chute, juché sur son carré blanc. Señor un pisco. Son petit socle, son petit pouvoir d'existence, dans une enclave brumeuse, où les couleurs comme des soleils qui suintent baisent pour engendrer des nuances. Señor un autre. Partout en bas, il goûte peu à ces gourmandises de fibrociment, ces rouges sans striures, sans grumeaux, ces cadres satinés dans lesquels il ne parvient plus à tasser son nez gratiné de pépins noirs. Il a assisté aux floraisons agressives des champignons voraces, ces estomacs rugissant dans un éclat vitrifié, la puissance maligne d'une peau de bébé qui vous engloutit dans un doute, dans un regard, l'existence des frères disparus. Capo, un bisco. Son oncle sentait déjà au large de Quitaille le remugle des plaisirs évidents. Dans une course aux baleines trop sûre, Moby Dick prenait des allures de flétan de l'Atlantique, Herman Melville de braconnier pathétique. En 55, elles étaient devenues trop grandes et trop tendres face à la dynamite des apprentis bouchers. On s'en tirait sans honneur, on s'en tirait à coup sûr, et à coup sûr, on oublierait son oncle. Pisco! Des visages et des voix viennent se greffer sur les lignes lointaines du réel. Une bande sonore comme une routine, comme du sable qui bruisse, et provoque le vieux rétroprojecteur qui s'ébranle et se met à caqueter. Pisco! En paria des bistrots de bois, il se voit sur les friches clinquantes d'un vieux bar disparu. Et lui, seul de rester avec ses nervures, ses traits ravinés, sa gueule râpée et rembrunie par les sels de mer, juché sur son carré étiolé. Pisco, dame la botella! Et le vieux pêcheur prend son couteau à l'image de ses dents noires de charbon. Dame-la! Écorche le plastique froid du comptoir. Concha de tu madre, ¿qué estás haciendo, papi? Et le vieux pêcheur de régurgiter sa gerbe d'écume qui mousse ses bouts de lèvres et ses bouts de main, ses arbres centenaires, ses sels, ses os croupis sur le satin brillant du comptoir en plastique. Un cran pour chaque disparu. Un cran pour chaque disparu. La poésie veut faire des éloges de simplicité. La poésie n'a pas de mobile si ce n'est celui de faire des éloges de simplicité. La poésie s'entortille pour mieux se délier sur des éloges de simplicité. La poésie s'enroule fortement autour des choses simples, de peur de ne pas les saisir. La poésie est pudique. La poésie remblait aux environs des choses simples, de peur qu'un autre ne les découvre. La poésie n'aime pas les sarcasmes. Souvent, quand elle doute, elle se rétracte dans sa coquille et fait miroiter des couleurs empoisonnées sur son parement de coquille. La poésie était jadis une science molle, mais au fur et à mesure que les mères de poètes se sont succédé pour la brasser, elle n'a cessé de se liquéfier. La poésie est devenue une science liquide et perméable aux reflets gratinés des choses simples. La poésie n'est plus une science exacte désormais, puisqu'elle a débordé des berges où elle était contenue. L'eau sacrée des animistes s'est levée partout, en auréole au cœur de chaque détail, sublimant aussi bien les puces de lit que les séquoias géants de Californie.